Táisiú na bríon nuí Trì-chànanach an Bunsgoil Ghàidhlig Bhaile Govan. Is mis Michael bí mé brin Ghàidhlig Bhaile agus Teic. Is mis Julia agus Flamí bhí Ghàidhlig Bhaile agus Frangis. Is mis Anna agus bí brin Ghàidhlig Bhaile agus Rusis. Is mis Isra agus bí mis brin Ghàidhlig Bhaile agus Urdu. Is mis Franco bí mis brin Ghàidhlig Bhaile agus Polaris. Cimar a chana sin yes agus no. Ja, ne. Oui, no. Da, niet. Gina. Nee, agus tak. Cimar a chana sin goodbye. Papa? Walaikum assalam or assalamu alaikum. Baka. Au revoir. Ciao. Is mis Oven agus bí mé brin Ghàidhlig Bhaile agus Géad Maltese. Is mis Dania agus bí mis brin Ghàidhlig Bhaile agus Rusis. Is mis Lochan agus bí mé brin Ghàidhlig Bhaile agus Teic. Is mis Hadi agus bhí mí buin English Ghàidhlig agus Urdu. Is mis Rebecca agus ha mí brin Bhaile Frangis agus Ghàidhlig. Is mis Rachel agus ha mí brin Ghàidhlig Bhaile agus Japanese. Cimar a chana sin please. Could that say? S'il te plaît. Hanyo puis an in Urdu. Prosím. Pajalosta. Bitte. Cimar a chana sin water. Mise. Dolo. Pani. Wada. Fada. Wasser. Tschüss.